Tim masak sedang beraksi memasak bihun goreng istimewa. Masukkan wortelnya guys, oke. Bihunnya biar gak lengket di taruh-taruh satu-satu. Nanti kebagian lagi ya guys. Ini ditumis sampai baunya harum, sampai cairannya naik, baru dicigon nyakolnya sama wortel sama bawang bombay yang sudah matang mbak. Tenang, Tadi yang udah mateng. tenang, udah mau matang. Persiapan berbuka puasa. Nggak puasa masa itu. Masukkan baksonya ya guys. Iya. Ya, terus? Bumbunya apa Dek? Bumbunya apa Dek? Bumbunya pakai ini. Bawang merah, bawang putih, merica, kemiri. Kemiri sih soalnya nggak kasih masukkan. Yang lain kasih air dikit. Meresapkan bumbu. Kasih garam. Boleh. Ini minyak apa kecap apa? Kita kasih otole. Acarnya. Acarnya wortel sama timun dipotong kecil-kecil, terus dikasih cabai sama bawang. Dikasih gula sedikit. Biasanya ada manis-manisnya. Kasih sedikit. Tambah dulu. Ya,
jadi guys, tinggal di plating, dimakan.